kući dođe pasa vrata, ćirilicu znam ja tata, sve sa majkom čitam sam, jer od danas je šir znam, potom ode do ikona, pa načini tri poklona, hoće li ona da se javi i zahvali svetom Savi. Sveti Sava i ovu čuje, pa se skupa s njim raduje, srpstvo mu je sada jače, da još jedno vredno